Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita sunnah manah akan disambung lagi hadis 36. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sholli wa yassir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Muhammad. Riwayat 36 hadis Sunan An-Nasa'i jilid 4 hadis nombor 4040. Dari Zaid ibnu Wahab dari Abdurrahman ibnu Abdurrabbilka. Saya ulang. Dari Zaid ibnu Wahab dari Abdurrahman ibnu Abdurrabbil Ka'bah berkata, aku datang kepada Abdullah ibnu Ammar yang ketika itu ia sedang duduk di sekitar Ka'bah bersama orang-orang. Kemudian aku mendengar ia berkata, dalam satu perjalanan kami bersama Rasulullah, kami turun beristirahat. Di antara kami ada yang mendirikan kemah, ada yang belajar manah, dan ada pula yang berada di tempat pengembalaan ternak. Tiba-tiba muazzin Rasulullah menyerukan kami untuk solat berjemaah. Setelah kami berkumpul, maka Rasulullah berdiri dan berceramah. Sesungguhnya, tiada satu pun Nabi sebelum aku, melainkan ia berkewajiban menunjukkan umatnya kepada segala kebaikan dan keburukan yang diketahuinya. Sesungguhnya umat Islam ini diberi selamat pada awalnya, tetapi pada akhirnya mereka akan ditimpa cubaan dan perkara-perkara yang mereka tidak senangi. Berbagai cubaan akan datang sehingga sebahagian dari kamu membinasakan sebahagian yang lain. Tak kala suatu cubaan datang, maka seorang mukmin berkata, mungkin inilah saat kebinasaanku. Kemudian cubaan itu berlalu. Ketika cubaan itu datang lagi, ia berkata, mungkin ini saatnya kebinasaanku. Kemudian cubaan itu berlalu lagi. Siapa yang di antara kamu yang ingin dijauhkan dari api neraka dan masuk syurga, maka hendaklah ia mati dalam keadaan beriman kepada Allah dan hari akhir. Dan hendaklah ia memberikan kebaikan pada orang-orang sebagaimana ia ingin pula mendapatkannya. Dan siapa yang telah berbai'ah pada seorang imam dan memberikan ikrar padanya, maka hendaklah dia mentaatinya sesuai dengan kemampuannya. Bila ada seseorang yang ingin memerangi imamnya, maka bunuhlah ia. Kata Abdurrahman, aku segera mendekati Abdullah ibn Ammar dan berkata, adakah kamu telah mendengar sendiri Rasulullah bersabda demikian? Jawab Abdullah ibn Umar, ya. Riwayat seterusnya, riwayat 37, hadis Sahih Bukhari, jilid 3, hadis nombor 1370, dari Salamah radhiyallahu anhu berkata, saya keluar dari Madinah menuju suatu belukar. Setelah saya berada di tempat yang tinggi di belukar itu, hamba Abdurrahman bin Auf menemui saya. Kata saya, wah, mengapa? Katanya, unta perahan Nabi diambil orang. Kata saya, siapa mengambilnya? Katanya, orang dari suku Ghatafan dan Fazarah. Saya lalu berteriak 3 kali yang dapat didengar antara 2 bukit Madinah. Tolong, tolong. Kemudian saya berjalan cepat-cepat sehingga saya bertemu dengan mereka. Benar, mereka telah mengambil untuk itu. Lalu mereka saya panah sambil berkata, saya anak Aqwa. Hari ini hari binasa bagi penjahat. Saya rebut untuk itu dari mereka sebelum mereka minum. Lalu saya halau pulang. Nabi Muhammad SAW menemui saya dan saya berkata, hai Rasulullah, kau itu kehausan dan sesungguhnya saya akan mendahului mereka ke tempat minum. Maka kirimlah orang-orang untuk mengikuti jejak mereka. Baginda lalu bersabda, hai anak Aqwa, engkau boleh. Berbuat baiklah engkau, kaum itu akan menjadi tetamu kaumnya. Riwayat 38, hadis Sunan An-Nasa'i, jilid 1, hadis nombor 0690, dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, ketika Sa'ad bin Mu'az terkena panah seorang Quraisy di medan perang Khandaq yang terkena pada urat nadi lengannya, maka Rasulullah menyuruh orang untuk menyiapkan sebuah kemah di masjid buat Sa'ad agar beliau tidak jauh bila mengunjunginya. Riwayat 39, hadis Sahih Muslim jilid 1, hadis nombor 0077, dari Usamah bin Zaid bin Haris radhiyallahu anhu. Katanya, Rasulullah memerintahkan kami pergi berperang ke Hurakah, termasuk perkampungan Juhainah. Kami menyerang mereka pada waktu subuh.
dan dapat memukul mundur mereka. Aku dan seorang sahabat dari golongan Ansar dapat mengejar seorang prajurit mereka. Ketika prajurit itu kami acukan senjata, tiba-tiba dia mengucapkan kalimah La ilaha illallah. Sahabatku, orang Ansar, serta-merta menarik senjatanya. Sedangkan aku terus menikamkan panahku kepada prajurit itu sehingga dia tewas. Kata Usamah melanjutkan, ketika kami tiba kembali di Madinah, berita mengenai peristiwa itu telah sampai kepada Nabi. Rasulullah bersabda kepadaku, Hai Usamah, kenapa engkau bunuh prajurit itu padahal dia telah mengucapkan La ilaha illallah? Jawabku, dia mengucapkannya kerana hendak melindungkan diri dari senjataku. Tanya Nabi, kenapa engkau bunuh dia setelah dia mengucapkan kalimah La ilaha illallah? Rasulullah sentiasa mengulang-ulang pertanyaan itu sehingga aku merasa bahawa aku belum masuk Islam sebelum hari itu. Riwayat 40 hadis sahih Muslim jilid 4 hadis nombor 2458 dari Abu Bakrah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti bakal terjadi banyak kekacauan iaitu fitnah. Orang yang duduk ketika itu lebih baik dari orang yang berjalan dan yang berjalan itu lebih baik dari yang berlari kepadanya turut aktif dalam kekacauan. Apabila kekacauan itu telah terjadi, maka siapa yang mempunyai unta sebaiknya dialah mengembalakan untanya. Siapa mempunyai kambing sebaiknya lah dia mengembalakan kambingnya. Dan siapa mempunyai tanah sebaiknya dialah menggarap tanahnya. Tanya seorang lelaki, Ya Rasulullah, bagaimana pendapat anda tentang orang yang tidak mempunyai unta, kambing atau tanah? Jawab baginda, hendaklah dia mengambil pedangnya lalu memukulkan mata pedangnya itu ke batu. Sesudah itu, hendaklah dia menghindar sehabis daya. Wahai Allah, telah ku sampaikan. Wahai Allah, telah ku sampaikan. Wahai Allah, telah ku sampaikan. Bertanya pula seorang lelaki, Ya Rasulullah, bagaimana pendapat anda jika aku dipaksa masuk salah satu parti lalu aku terbunuh dengan pedang atau panah? Jawab Rasulullah, si pembunuh akan kembali ke akhirat memikul dosanya dan dosamu. Kemudian dia masuk neraka. Riwayat 41 hadis Sunan At-Tirmidzi jilid 3 hadis nombor 1631. Qutaibah menceritakan kepada kami, Al-Laits menceritakan kepada kami dari Jabir bahawasanya ia berkata, pada hari Ahzab, Sa'ad bin Mu'az dipanah. Kemudian mereka memotong otot tangannya. Kemudian Rasulullah memutuskannya dengan api, maka tangannya membengkak dan beliau membiarkannya. Kemudian darahnya mengalir.